Dame di batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Selamat Advent madihita saluh na manginang. Hatan itu hata nagabi barita nauli dihita di minggu Advent na parjuluon denek dosian evangelium ni si Markus bidu 10 ayat 24 sahat rodi ayat 37. Markus 10 ayat 24 sahat rodi ayat 37 ujahama tuhita saluhuna songonon matar surat disi alai di aka arii dungsalpu hapurusuhon odeng makulum ma mataniari jaladang marsilon dang be bulani mardabuan ma akabit tang sian langiti jalahumutal ma aka haguguun ni parlangitan. Jadi idon nasida ma anak ni jolmai ro marhitihon obbun matat haguguun dohot hasangapun godang laos disima suronna aka pardi surgo babunguhon aka napinilik nai sian desa nawalui sian suhini tano sahat rodi suhini langit alai sian hawaraima guru hokkamu tudusanna yadung martunasi pucuna jala rukar bulungna botomu nama naung jonok partaunan las suang lisongoni jupang di idahamu masa aka odeng boto ommu nama nong jonok hasosonggopna situtudo hatakon tuhamu nasotu pasalpu bangsoon so jolo songgop sasudinai salpu pe langit dohotanoon anggo aka hataki dang naulu salpu alayanggo arina do sadiharina dang adong naubotosa nang suru-suruan na di banua gijang nang anakipe daholan amai tagam mahamu dungo mahamu aidang dibotohamu manang sadihari tikinai upamana songon halak namar hutasada namanadikon jabuna disagiyot do huwaso tu akan aposona tuganup siulon nabi jala disijaga pitui didokon marjaga atong dungo mahamu aidang diboto hamu manang sadihari rotuan napuna bagasi manang dibot niari manang dina tonga borngin manang dina martahua manuk manang ditorang ni arii so tung jupang sahamu modum dinaro ibana topu ay tusaluhukna hamu do hatakon dungo mahamu ima sahatna. Topik dihita di bagasan minggu Advent na parjuloon ima dungo lao manomu-nomu haroro ni Kristus. Berjaga-jagalah dalam menyambut kedatangan Kristus. Huria ni Kristus na hinaholongan di hasomalan huria di guarido minggu Advent ima minggu bonani tahun parhuriaon. Jadi namar tau baru parhuriau dohita. Selamat tau baru parhuriau madihita. Saya bermak sada Januari tahun biasa dia teh jala molo nasomal natapake kalender noaeng dan kalender parhuriaun di sadok portibion holan di huria dui masa holan di hita do namar huria na proses di Kristus do nama make kalender huriai anggo nasomal tapake do na do na kalender Masehi manang kalender Gregorian manang kalender Gregorius alemolo di parhuriota hobartu tahun parhurionima
nunga tapa ujung tahun parhuriaon di minggu nasalpu jala di mingguon targo warma minggu manang bona tahun ni parhuriaon molo tahun data pakeon di sada Januari pehita martau baru hurian ni Kristus ganung tahun do hita maratven jala opat hali ma adven nasa tahun ni adven parjulu paduahon dohot paupaton patuluhon dot paupaton napa ngotok kita do molo diguari manang masuk kita tu minggu adven nama ngotok kita doi asa ganup nama bonai tahun parhuriaoni hita Kristen nama bonai tahun parhuriaoni naing maingot hita tu sukun didirita Kristen do beau Kristen doau molo Kristen do hita khobar tu suku-sukuni ahama naung tabahen tu Tuhani saliling na madalani sada tahun parhuriau kita sada tahun nabagas tahun parhuriau ni nasalpu jala di bona ni tahun parhuriau non ahado naneng tabahen tu Tuhani songon hala Kristen hita songon parhuria hita asa di bona ni tahun parhuriau non marparange dipaingot hita asa marparange huria hita huria mahita kita menunjukkan bahwa kita ini adalah Kristen huria gerejani hidup dalam apa yang dikatakan gereja apa yang dikatakan iman dalam kehidupan kita tabo todo tulu do ulau ni huria koinonia marturia dohot mangulu do pe dihita adong dope Jupang dui dihita berkoinonia marparsauran dot akana asing rikot dope hita marparsaura do dongata marsaur dope manang dengkat do parsaurata do dongata manang tabiring dongata pitur mamaus hita pitur tabolok ko bohite nin na rupaning sape-sapa sangguli rupaning ate ulu do songoni ala ni sogoni rohana rupaning karena dia tidak senang dengan orang itu. Wah, ketika dia melihat holan haliduna dope, holan bayangan na dope, holan di pikiran na dope Jupang, wajah ni dongan nai pitor dilului dalan na asing. Parhuria dope hita, tahari kotor dope persauran di bagasan nguluta. Bermarturia dope hita, tahatidak kodona dinggan nasihat Tuhani. Taba buah-buah di tuhalak marhiti parangita bahwa kita adalah manusia yang bersaksi. Apa yang mau kita saksikan dengan Tuhan amanginang parhuria do behita berdiakonia makubasi peduli dengan orang lain. Hari ini kita memperingati hari AIDS HIV AIDS sedunia. Dan di HKBP adong do sada badan manang sada lembaga laho manaringoti HIV AIDS ministry guarna lakin di patorang do di bagasan liturgitai pedulikah kita dengan orang yang terpapar HIV AIDS manang bodoh hita berdampingan do nasida ay memang holang tabo to HIV AIDS his ninda do lubi-lubi sian COVID na julo ate nasalpo ate. Kulang tabo to COVID ini na. Apalagi AIDS. Ay song lope ubat ninin na. Sa sitong na murado ubat ni. Di boto hamudo ubat ni AIDS. Nasa Jupang dope. Jadi saya bermahita ate. Idur pa ni ate. Adong do ubat na. Sudi sahi di Purtibion adong do ubat na. Nasa Jupang dope sa sitong na. Alay buha bahay non bahi majo. Tapi bagaimana kita menahan diri molo di bagasan tikion di paingot hita marado pun dongata na hona HIV AIDS mana mahita jaga ma tajaga ma diri tarupaning Jupang do di tahun parhuriau non akan ang tabolusi ngolu na tulu hal nakin jala di bona ni tahun parhuriau non do disungguli tu hita ya manginang. Ada apa dengan iman saya, kekristenan saya? Beta tung roh Tuhani di tahun parhuriau non
Di sada tahun yang tabulus di tonga-tonga ni tahun na tabuluson beta tung rotu hani ikon mangaradi do hita ay so taboto tikina do ingananna lomona do parrona. Dia yang menentukan. Danga dong nama boto suru-suru pedang anaki pedang daholan amai do didok dake diturpuk tahun atong songode do hita asar radi managam haroroni tuhatai nabaduhon ido nataha porsyai di bagasan ngulu parhurioni dung roti kina masama akan masa dang tarbahen jolma pasidikon namasai dang tuk gugutta dang tuk si bahenota dang tuk na adong dihita kita tidak mampu menolak menghindar ketika dia akan datang. Huriani Kristus na hinaholongan Advent farjulu paingoto kita asa mangaradi hita di haroroni tuhata nabadu halihon adiga doro. Orang Kristen tidak hampir diajarkan dan tidak diajarkan supaya kita menghitung-hitung hari Tuhan. Adiga mak. Yang pasti orang Kristen diajarkan dalam setiap minggu Advent na parjulu belajarlah dengan iman. Unang holan pikiran taita pakai manginang memikirin adong di portibion termasuk memikirin nguluta pakai haporsyamu pakai imanmu. Unang holan pikiran mi unang holan pikiran tai rikot doniang pikiran alai tua hama porsioni molo sohya tapake manang tak pergumulkan di bagasan uluto dagudang do akan hurang do pe di uluta banyak masih keluhan kita banyak masih harapan kita mungkin banyak kekecewaan dan kerinduan kita tetapi pakai iman untuk menjawab semua itu. Ada apa Tuhan? Rikodo hita maparhukilhon na masa di portibion pakai iman. Terjadi porang masih ada sampai sekarang porang na masa di portibion songon na masa tibigi di tipi-tipi ade sampai pola dong ata sabangso neng borhatusi dege naraki bagasan hisap ni namar pesawati naraki bagasan lupa ade merhua matusi gari halak nasi pedang terhona tu sih olah sahak gabi bakke namara lupaning. Kita bukan untuk membantu supaya perang itu semakin hebat, siapa yang menang siapa yang kalah, bukan, tetapi bagaimana kita bisa mendamaikan hidup kita, hidup halak Kristen. Kita diajarkan untuk berdamai, mendamaikan dan lo jibu-jibuhon mengkompor-kompori rupaning. Tidak, perang akan semakin hebat jika orang ada yang mendukung. Dan itu prinsip ni orang. Tidak ada yang mau ngalah. Asugari adong na mengalah hati. Songon perbeda tei nang dok atai, kan? Asugari adong hita na mengalah. Dame dui. Ala sodong bah. Audu dah nati kos inetong. Sarupa deh. Sasitong na rap salah dok. Tidak ada yang benar. Rap salah do nasida. Adong dohya natuari lau hami tu arah kotaan ujaha di kan adong do mulu di truk-truk di tulisan-tulisan menarik do bereng iba itu boleh saya dong deh adong do nagyok maju dokon kalau mau pulang hapus pesan nina masih mungkin adong maranasi ngon narak di bagasan paning ya kalau sudah mau pulang hapus pesan bahasa dong do di chatting-chattingan non halo pa nina HP amat inatani halak rupani ulu dong nih jala hebat nih nata ya kadang aka istri teh ulu dang klarifikasi selingkuh kau ya nah tuh sunang gua buado pe pain tapi anak ni bapak udah rupani ngate bisa saja begitu. Apa kabarmu pa udah makan pain nak tapi mungkin inate mandok tuibana si topa ragwarna si topa pain nak baik amat dong diri puluhan apa rupani menarik deh ale adong do menarik amanya nang hujaha di sada
tulisan ni nadipudi natwari hujaha di dok songonon. Kebenaran itu bisa kalah, tapi kebenaran tidak pernah salah. Menarik sekali. Kebenaran itu bisa kalah, tapi kebenaran itu tidak pernah salah. Nah dia mata pilit. Mengalah bukan berarti kita salah. Mengalah bukan berarti kita salah. Mengalah adalah untuk kebaikan. Ido nama samol terjadi porang. Manang di dia tangyakon. Ido halak Kristen. Ido nama rugamo. Dang napa jebu-jebuhon. Pabuku-bungu halak rupaning. Dibuat nak kena asing rupaning. Hebat. Baka bang marak ni dongan na rupaning. Oh, dongan do gudang dua pedungat ta. Baujung na dang salose satu adigape. Gudang do persoalan nata adobe manang taparukilo na manginang. Songa na masa bencana alam na perpudiano nate. Apakah ini karena sudah perubahan global manang iklim sonari na masa nuai ngate. Cuaca na ekstrim. Lalo bandang terjadi di Samosir do dihumbahas. Taboto do yate. Hancur sudi. Sehingga nih belge-belge begitu nih. Siapa yang salah? Jangan salahkan siapa-siapa. Tapi yang pastinya apakah itu adalah bagian daripada hasil kerja kita? Apakah orang Kristen harus bersekutu untuk merusak alam? Apakah orang Kristen lalu bersaksi mari kita merusak alam? Atau melayani supaya dalam siga portibion? Tidak. Masa aku bayu tiut deh bencana alam nah di Samosir nah di Sihotang ate di huta Sihotang do si mangalab beda teh nah dihubangi bakar ate ima adong do rasa kita todong tadi si tangyakon na sida na bermasalah dungi taberi musiriko do taparhukiloh na manginang banyak sudah mulai banyak orang bermain-main dengan hal-hal yang suci dan sakral. Tapi gimana masa? Tapi ring do namasa na disipahutari. Sasitong nadang buru nenggulan ninna. Buru pusuk, saya nggak tahu entah buru pusuk apa dari mana itu. Si libong dohot si buru pusukon buru nenggulan ninna. Ngamar tupul. Unang-unang konseling dui. Unang-unang dah ngamar foto bersama di salon begak musi salon nai ya salon nai udah begak Agus ini pengantin begak dua teh begak adong bulu mata palsu kan begitu ya begak senyum benar habedung di langgatan dia bisa berani bermain-main dengan langgatan altar Tuhan. Saya tidak mencintai nak bamulu bisa mencintai bahasa roh Marsalur musik. Mulu Marsalur kan haji deh kan. Ini nang kan dihutur terus itu. Iya dah. Dah dong halak Marsalur. Dah dong ih. Sudah kesetrum sudah. Iya dah. Sudah itu ditusuk ditadi si patah patu suku. Ai kairang isi Marsalur kita sok manat-manat. Unang asal di juduluki songoni tek ale aci di ale tahan di paling ala songoni asa bagak HP dung di langgatan saya tidak mencintai narakui bagasan rupani at sugari iba songoni silibongi ngahutid dos raya teh dua pile-pile harus ganteng iba kan begitu ya itu kan itu ada do nata buru hobing itu otro so saya dope di suku penditai olo ini datang rupati gini. Ada apa dengan manusia sekarang? Buasa masai jonok nama studion. Maybe yes, maybe no. Widudah. Bisa saja ya, bisa saja tidak. Ale songon halak Kristen kita unang pula gabi persoalan na songoni. Tetapi bagaimana kita di dok Tuhan Yesus dungo mahamu berjaga-jagalah ido hatana. Di dok laki de tulu itu aitu salu na hamudo hatakon ke semua kita, bukan hanya orang Kristen, bukan hanya orang HKBP,
bukan hajemat HKBP Cibubur tu sudah jol mana majaha hatanon hata mana firman Tuhan mandokon dungo mahamu berjaga-jagalah, jangan pernah terkecoh dengan apa yang terjadi, bertahanlah dalam iman. Parhasiang haporsot bay taparhasiang may, jangan pernah kalah dengan apa yang terjadi. Hiadu hujaha parjah au mate ilustrasi. Bisa ada mobil, bisa ada bus, adong maina-ina, huru halak batak dorai. Siapa do pahan nih, ate. Ay molo ina ni halak batak, nang pe gudang jagal di tas nih, tong do cuti rupanya. Ayat diga masahat buson nerohanat tong. Ay masaya dong do bicu ni halak batak kontur tadi do. Molo kami persipirok, wah sipirok ate. Molo kami persipirok, tong do sarupa bicu do tong ate. Jadi nek bus may bana, dong na julu-jului hita ate nang amang. Sonari do hita tabu. Molo tu dia dong Grab, ngadong mobil ta, ngadong haru karena kendaraan ta. Anggo na julu, na burong majo. Aku hingok dope tahun 95 tu Jakarta, i dope pertama tu Jakarta. Tu dia merbus marangkot. Tadong nami pesong ni, na ida foto pe nang mobil na, buah beno. Mamburubis meba, si patay lewat mah buson. Merikati, ngamok-mok iba merikati musik karingatam. Jong-jong musik. Dari kenaikan sampai keturunan tidak ada. Mah. Enggak biasa tikini rupanya. Jadi inat tahun biasa mah masuk. HP, aduh mana kecopetan. Dia biasa dunia julu kecopetan. Kecopetan. Sudah umat tebur. Ini sini. Romenat tahun. Ama di bagas rohana. Ditopuk madorana, didok. Terima kasih Tuhan. Bukan saya yang mencopet. Kadang kita mau begitu amanginang. Kadang kita bisa dipengaruhi orang lain. Kadang karena kesusahan kita melakukan yang tidak baik. Kadang karena penderitaan yang ada terjadi dalam kehidupan kita cemburu dengan orang lain. Jangan, itu bukan karakter Kristen. Lakukanlah sesuai dengan imanmu. Apa kata Tuhanmu? Bersyukurlah selalu, hati-hatilah, jaga mahamu. Waspadalah. Waspada bukan berarti kita waspada terhadap kejahatan orang lain. Waspadalah terhadap dirimu sendiri supaya jangan kita lakukan kejahatan itu. Itu waspadai. Unang-unang tasalahon halak. Ta'uhum halak marhiti hatata. Hape hitape mangulahone. Advent pertama, karakter orang Kristen mengingatkan. Ketika kita menanti Tuhan Yesus yang kedua kalinya, kita tidak tahu kapan itu terjadi. Dan taboto didiai, mana ngediga nih. Tapi karakter orang Kristen, dia tetap bertahan pada iman, pengharapan, dan kasihnya. Ketika Tuhan datang, kelak dia sudah bersiap untuk menanti kedatangannya. Tuhan memberkati, kita berdoa.